To broadcast. To end, hang up, or press 99 to record a heading. שלום וברכה, דער אייבערשטער זאל העלפן זאלן דבוק אין אייבערשטן. ס'איז יעצט געווען שבת בהר, היינט איז פסח שני תשע"ט. א גרויסע וואך, מ'האט שוין אסאך גערעדט פון די ענינים פון טהרן פסוחים ואין כאן המקום להאריך, און פאר מ'וועט רעדן ענינים פון פארשידענע זאכן, און אנכאפן איין נקודה, וואס דאס איז טעות העולם, אפילו גרויסע מענטשן האבן זיך געפירט, אבער גרויסע מענטשן גרויסע מענטשן איז אנדערע זאכן, אבער סתם אזוי דארף וויסן אז ס'איז טעות העולם די וואס פירן זיך צו עסן מצה היינט. די ארגינאל פון די מצה איז אזוי ווי דער רבי קרעטשמער רבי האט זיך געפירט און אנדערע צדיקים היינט ביינאכט ליל ט"ו, אזוי איז געווען אין צייטן פון די תורה פון בית המקדש אז ווער די גאנצע זאך ווער ס'האט נישט געקענט מקריב זיין דעם פסח און האט געמוזט מקריב זיין פסח שני איז דער פסח שני קומט דאך על מצות ומרורים יאכלוהו דאס איז געווען ליל ט"ו און יום י"ד האט לכאורה נישט קיין שום קשר נאר נאכדעם וואס ס'איז נשתרבב געווארן אזעלכע מנהגים. און ס'איז דאך אלעמאל דא א ענין צו מחזק זיין די מנהגים, און גדולי ישראל טרעפן שוין ראיות צו דעם און היתרים כדי צו מחזק זיין די מנהגי ישראל וואס מנהג ישראל תורה און די מנהגים דאס האלט די אידישקייט. אבער אוודאי אין ארגינאל האט עס נישט קיין שום קשר, און ס'איז טאקע געווען צדיקים וואס האבן זיך געפירט ביידע אויך י"ד. און נאך ט"ו וכו', אבער ס'איז זיכער די ארגינאל, ווער ס'וויל מאכן די מנהג ארגינאל וואס האט דער פשט, איז אוודאי דער ענין ליל ט"ו דווקא. נאר ס'קען זיין א שטיקל ענין י"ד אויכעט לזכר הקרבת הקרבן, אבער אוודאי דער ענין פון אכילת המצה דווקא איז דער ענין איז דווקא ליל ט"ו. און בפשטות איז נישטא קיין חשש פון בל תוסיף, ווייל אפילו לויט די חשש פון דער ווילנער גאון וכו' וואס האבן געהאלטן אז שבעת ימים מצות תאכלו דאס איז א מצוה, נאר א מצוה נישט קיין חיובית אבער ס'איז א מצוה, ממילא איז דא א חשש פון בל תוסיף, דאס איז נאר אז ער מאכט עס ברצף, אז ער ממשיך גלייך פון פסח, אבער נאכדעם אז ער האט שוין געמאכט א הפסק איז עס אוודאי לכל הדעות איז נישטא קיין חשש פון בל תוסיף, איז אוודאי אז ער וויל מאכן דער זכר למקדש איז אוודאי דער ענין איז אוודאי ליל ט"ו. נאר ער קען אויכעט י"ד לזכר הקרבת הקרבן, אזוי ווי מיר עסן לזכר אכילת קרבן פסח עסט מען מצה, איז לזכר הקרבת הקרבן קען אויך זיין א ענין צו עסן מצה, אבער דאס אוודאי נישט דער עיקר איז ליל ט"ו, און ליל ט"ו ווי מיר נאך שמועסן בכלל איז גרויסע ענינים. און אזוי האט זיך געפירט דער רבי קרעטשמער רבי וכו' אז די גאנצע סעודה מיט די גאנצע פאראד איז געווען ליל ט"ו וואס א גרויסע זמן. אמנם דער זמן הייבט זיך טאקע אן אין די הקרבת הקרבן ס'הייבט זיך אן היינט בייטאג הייבט זיך אן הוד און ס'הייבט זיך אן די גרויסע ענינים אבער דער אכילת המצה איז דער ענין דווקא ליל ט"ו. פון וואנט נעמט זיך דער טעות? דער טעות איז א פשוטע זאך. דער טעות נעמט זיך ווייל דער מקור איז אין שולחן ערוך שטייט אז פסח שני איז י"ד. איז מילא איז געווארן א זאך אז פסח שני דאס איז י"ד. אבער מען דארף פארשטיין דער שולחן ערוך רעדט נישט פון עסן מצה. דאס שטייט נישט אין שולחן ערוך, דאס איז א מנהג וואס איז געווארן שפעטער. אפילו דער רמ"א ברענגט עס נישט ווייל עס איז א מנהג וואס איז געווארן שפעטער. וואס שטייט אין שולחן ערוך לגבי נישט זאגן תחנון? אז דער טאג איז דער יום הקרבת הקרבן איז א יום טוב וואס גאנץ כלל ישראל פלעגט נישט זאגן קיין תחנון וועגן די פאר אידן האט לכאורה גאנץ כלל ישראל קען זיין נישט געזאגט קיין תחנון. אויף דאס דאס איז י"ד, ווייל תחנון זאגט מען דאך נישט ביינאכט, און צומארגנס יום ט"ו איז דאך שוין גארנישט, איז דער ענין פון נישט זאגן תחנון דאס האט טאקע מיט י"ד און ס'האט נישט ס'האט נישט מיט ט"ו. אבער ווען דער מנהג וואס איז געווארן שפעטער פון אכילת המצה איז אוודאי ס'האט נישט קיין שום שייכות מיט יום י"ד אפשר אביסל אבער די עיקר די ארגינאל האט נישט קיין קשר האט די עיקר שייכות מיט ליל ט"ו. און דער אמת איז, וואס דער שולחן ערוך רופט עס אן פסח שני, ווייל אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט דער פסח פון די תורה, אפילו ביי פסח ראשון דאס איז י"ד, דער פסח פון די תורה מיינט יום הקרבת הקרבן, מיט דער מיט הלילה הולך אחר מיט בקדשים הלילה הולך אחר היום, דער ליל הסדר וואס דאס איז ביום ההוא דאס איז דער המשך פון י"ד, אין די תורה הייסט דאס פסח, דער פסח וואס מיר רופן פסח און די חז"ל רופן אונז אין תורה הייסט דאס חג המצות. און ממילא איז דאס די זעלבע זאך דער פסח שני, דאס איז י"ד, מיט הלילה הולך אחר היום דער ליל ט"ו. איז ממילא איז אוודאי אז אין די תורה הייסט דאס טאקע פסח שני, י"ד איז פסח שני, און וואס איז נוגע צו תחנון איז דאס טאקע דווקא י"ד. אבער וואס ס'איז געווארן דער מנהג שפעטער פון עסן מצה, אוודאי דאס האט נישט קיין שייכות מיט יום י"ד, דאס האט מיט ליל ט"ו. נאר ס'קען זיין י"ד אויכעט, אבער אוודאי נישט די עיקר, די עיקר איז ליל ט"ו. למעשה איז ביידע א גרויסע זמן, און קען זיין ס'איז געווען א ענין צו פראווען א סעודה י"ד אויכעט ווייל ס'איז א גרויסע זמן פון א עת רצון, אבער אוודאי איז דאס נישט די עיקר, די עיקר איז ליל ט"ו וואס דעמאלטס איז געווען די ענין פון עסן, און ס'איז דא וואס האלטן אז דעמאלטס איז געווען א ענין פון סיפור יציאת מצרים אויכעט, וואס דאס איז א חלק פון דער פסח וואס ס'גייט על מצות ומרורים יאכלוהו, איז דעמאלטס קומט צו דעם א חלק סיפור יציאת מצרים, און דעמאלטס איז א גרויסע זמן פון פה סח, פון רעדן מיט די קינדער, און רעדן צום אייבערשטן, און פארציילן ניסים ונפלאות, די עיקר ליל ט"ו. אמת איז אז ביי קדשים איז די עיקר די קרבן, די אכילה איז א טפל צו די עיקר וואס דאס איז די קרבן. אבער עם כל זה האט עס נישט קיין שייכות, עם כל זה זעהט מען ביים סדר נאכט איז געווען פארקערט די עיקר טאראראם מיט די גרויסע אורות וואס מען האט זיי אריבערגעפירט איז געווען ליל הסדר. איז און מסתם ביי פסח שני אויך די זעלבע זאך, אבער על כל פנים די ענין פון די אכילה דאס איז ליל ט"ו. און מיט דעם מאכט מען נישט אוועק מנהג הצדיקים וואס די צדיקים רעדן איז אלעס יסודתן בהררי קודש וואס זיי קומען דאס אבער דאס איז די פשטות. און מיר גייען ווייטער אין די ענין, כ'ווייס נישט צו עס וועט אויסקומען צו רעדן היינט ביינאכט, אבער וויסן אז די ענין פון פסח שני אויכעט באריכות, אז דער ס'איז א געוואלדיגע זאך וואס מי אשר טמא ובדרך לא היה, איינער וואס האט זיך נישט מתחבר געווען האט נישט זוכה געווען ארויסצוגיין פון מ"ט צו פון נ' שערי טומאה ביים סדר נאכט, ער איז אין אזא געפערליכע מצב, אדער ווייל ער איז געווען טמא פון עבירות אדער בדרך לא היה ער איז נישט געווען אין דעם דרך השם, איז פון דעסטוועגן נאך פסח שני קען אפילו אזעלכע נידריגע מענטשן אויך האבן א תיקון. דאס איז דער תרעין פתיחין די הוד וואס הוד והדר בבית אלוקינו קירוב רחוקים, וואס דאס איז די בחינה פון חנוכה למטה מעשרה, און דאס איז די בחינה פון פורים הקרובים והרחוקים, וואס אפילו נידריגע מענטשן וואס די ימים טובים פון די תורה האט נישט געהאט קיין השפעה אויף זיי, איז די ימים טובים פון די רבנן, און כאטש פסח שני איז אויך פון די תורה, אבער פסח שני האט די תורה אליין געגעבן א אפציע אז אזעלכע וואס זיי האבן זיך אפילו נישט געקענט מתחבר זיין פסח ראשון, און פסח שני קען זיך יעדער איינער מתחבר זיין, דאס איז הוד והדר בבית אלוקינו, וואס דאס ווערט נמשך ביתר שאת ויתר עוז זמנו בקודש די גאנצע וואך פון הוד, וואס דאס איז אהרן הכהן קירוב רחוקים און מ'קומט ל"ג בעומר איז די שיא פון הוד שבהוד, אבער ס'הייבט זיך נישט אן מיט ל"ג בעומר אליין, ס'הייבט זיך אן י"ד תרעין פתיחין וואס מ'העלפט צו יעדער מענטש ווער ס'האט נאר א שטיקל רצון קען זיך יעצט מיטכאפן. פאר מען זאגט נאך אפאר קלייניגקייטן ווייטער, און טאקע דער ענין דרך אגב וואס ס'שטייט טאקע אין רש"י דער ענין אז אז די ענין פון אז מ'טאר נישט עסן חמץ מיט די בשעת מ'האט געגעסן פסח שני ביינאכט, מ'האט געגעסן דארט די קרבן פסח על מצות ומרורים ווער ס'האט געגעסן האט נישט געטארט עסן מיט דעם חמץ, ס'איז געווען א איסור, דער איסור ביעור חמץ איז נישט געווען, ס'האט געמעגט זיין חמץ עמו בבית, אבער עס איז נאר דא א איסור עמו באכילתו, צוזאמען מיטן קרבן פסח האט געדארפט זיין מצות ומרורים, ביי די סעודה איז געווען א איסור פון אכילת חמץ. ביעור חמץ איז נישט געווען, אין שטוב האט געקענט זיין, אבער עסן. און אלע שטעלן זיך די קשיא פון ווי נעמט רש"י, אפשר האט מען געמעגט עסן אויכעט אפילו ביי די סעודה האט מען געמעגט עסן חמץ. ער האט געדארפט עסן די כזית קרבן פסח מיט די מצה און מרור און האט געמעגט עסן אין די זעלבע סעודה חמץ אויכעט. פון וואנעט נעמט עס רש"י? איז לכאורה איז שוין ידוע פון הרב שך און פון אנדערע אז זיי לערנען עס טאקע פארקערט ואין איסור חמץ אלא עמו באכילתו, פארקערט ער קען עסן מיט דעם צוזאמען חמץ אויכעט. אבער דאס איז דאך נישט בפשטות. איז בפשטות פון וואנט נעמט רש"י דער איסור? איז בפשטות מוז מען זאגן אז רש"י נעמט עס פון די משניות, וואס אין די משניות שטייט בפירוש כ'געדענק נישט יעצט דער לשון, שטייט ארויס בפירוש דער ענין אז ס'איז נישטא קיין איסור ביעור חמץ דער איסור בל יראה בל ימצא איז נישטא פסח שני. איז משמע פון דעם אז א איסור אכילת חמץ ביי די סעודה דאס איז יא דא, ווייל טאמער נישט קענסטו זאגן א גרעסערע רבותא אז ס'איז נישטא קיין איסור אכילת חמץ אויך נישט, אז די משנה קומט נאר זאגן די הייליגע חז"ל אז ס'איז נישטא קיין איסור פון בל יראה און בל ימצא, איז משמע אז א איסור אכילת חמץ ביי די סעודה דאס איז יא דא. פון וואנט האט עס די משנה גענומען? קען זיין הלכה למשה מסיני, ברוח הקודש האבן עס אזוי מקבל געווען, אבער מען פרובירט דאך יעדע זאך ארויסצולערנען פון פסוק, איז קען זיין זיי האבן עס גענומען פון דעם, ווייל ווי מיר שמועסן דאך בפשטות נישט ווי דער גאון, בפשטות נישט ווי דער גאון, אז מען שמועסט כסדר אז ס'איז בכלל נישטא קיין מצוה פון עסן מצה א גאנצע וואך, נאר ביי ליל הסדר, איז וואס איז פשט פון דעם וואס די תורה שטייט יא שבעת ימים מצות תאכלו, מוז מען זאגן אז מצה איז דער היפך פון חמץ. פשט איז ווען א מענטש עסט חמץ, חוץ וואס ער איז עובר אויפן לא תעשה פון אכילת חמץ, איז ער עובר אויף א מצוות עשה אויך, פון שבעת ימים מצות תאכלו, מצות מיינט די פארקערטע פון חמץ. איז מילא דאס איז די פשט פון דעם, פון דעם האבן עס די חז"ל ארויסגעלערנט אז ווען ס'שטייט אין תורה אז מ'דארף עסן על מצות ומרורים, די סעודה באשטייט פון קרבן פסח על מצות ומרורים, ווען ס'איז דא חמץ איז דאס מבטל די מצה, חמץ איז די פארקערטע פון מצה, אז מ'זאגט מצה איז חוץ פון מצה מיינט דאס די ערשטע זאך נישט קיין חמץ, דאס איז די ערשטע זאך, ווייל טאקע ביים סדר נאכט איז דא שטייט עקסטער בערב תאכלו מצות איז דאס א חיוב פון מצה ממש, אבער א גאנצע וואך וואס עס שטייט אויך שבעת ימים מצות תאכלו מיינט עס נאר נישט קיין חמץ, איז די ערשטע זאך ווען מען רעדט פון מצה מיינט נישט קיין חמץ, שפעטער מיינט עס טאקע מצה אויכעט, אבער דאס איז די אלף בית נישט קיין חמץ. על כל פנים איז א גרויסע זמן פון טהרה פתיחין, וואס דער אייבערשטער זאל העלפן, דער ענין פון זכר למקדש איז א געוואלדיגע זאך, איז אפילו דעמאלטס האט עס נישט געדארפט יעדער איינער, אבער היינט איז דער מנהג אויף יעדער איינער וואס דער זכר למקדש, אזוי ווי די חזל האבן פארשטאנען די בענטשן אתרוג וואס וואס אין בית המקדש, נאר אין בית המקדש איז עס געווען זיבן טעג, אבער בגבולין איז עס געווען נאר די ערשטע טאג, אבער היינט וועגן זכר למקדש מאכט מען עס א גאנצע וואך, איז דאך דער מנהג פון זכר למקדש, ווייל בעצם איז עס דאך א גרויסע זמן, איז דאך א גרויסע זמן, איז איז מילא האט יעדער איינער ווי ווייט מען קען מאכן מער די זכר למקדש, וויסן ס'איז רצון און צו בעטן און מתפלל זיין. נאך אפאר קלייניגקייטן, דאס איז דאס מיר זייער אינטערעסאנט וואס מ'ברענגט פון חתם סופר, דא די אלע זמנים דאך גרויסע זמנים, נישט אזוי ווי שבת הגדול וואס די אלע ניסים וואס ס'ווערט אויסגערעכנט איז דא נאך א זאך אז שבת אז אז י' ניסן איז מען אריין אין ארץ ישראל. דאס איז נאר דרך אגב. לענינינו, די ענין פון לג בעומר, ווערט אויסגערעכנט פארשידענע זאכן אז זיי האבן אויפגעהערט צו שטארבן תלמידי רבי עקיבא, און די הילולא פון רשב"י וכו' וכו'. דער חתם סופר ברענגט א אינטערעסאנטע זאך, אים קומט אויס א חשבון אז דעמאלטס איז די מן האט אנגעהויבן אראפצוגיין ל"ג בעומר. אוודאי ווי דער חתם סופר זאגט וברוח הקודש נאמר, איז דא אוודאי גרויסע סודות אין דעם, ער האט א חשבון פון ווען די אידן האבן געבעטן, ס'איז געווען דריי טעג, אבער לכאורה אין תורה בפשטות קוקט נישט אויס אזוי, שטייט נישט אז ס'איז געווען דריי טעג, די אידן האבן גערעדט, די גאנצע זאך איז געווען ט"ו, די אידן האבן גענומען מאכן די באלאגאן ט"ו אייר. און גלייך איז דער אייבערשטער געקומען לכאורה בו ביום, ויאמר ה' אל משה הנני ממטיר לכם לחם מן השמים, אז גלייך ביינאכט גייט שוין זיין די שליו, און מארגן אינדערפרי וואס דאס הייסט ט"ז אייר, איז דאס איז לכאורה געווען די זמן וואס בפועל איז אראפגעקומען די מן. אבער וויבאלד דער אייבערשטער האט שוין גוזר געווען י"ד, דאס הייסט נישט י"ד ט"ו, איז זעט מען אז יום ט"ו איז איז געקומען האט מען אין הימל מחליט געווען אז מען גייט געבן פאר די אידן מן. און ווי עס קוקט אויס בפשטות ווען די אידן וואלטן נישט געמאכט די באלאגאן וואלטן זיי עס אוודאי באקומען, נאר אפילו זיי האבן געמאכט די באלאגאן און ס'האט זיי געפעלט און ס'האט זיי געפעלט אין אמונה וואלטן זיי עס געקענט דערלייגן, פון דעסטוועגן דאך ווי דער רבי ר' מיילעך זאגט הנני ממטיר לכם אז דער אייבערשטער איז מצווה מחדש, אזוי ווי דער רבי ר' זושא זאגט וצויתי את ברכתי, און דער רבי ר' מיילעך ברענגט עס אראפ, איז דער רבי ר' מיילעך אליין זאגט די זעלבע בחינה ביי הנני ממטיר לכם, אפילו ס'האט געפעלט אין אמונה, הנני ממטיר לכם וועט עס נישט דערלייגן די זאך וואס עטס וואס עטס וואס עטס וואלט סייווי געדארפט האבן. נאר ממילא איז על כל פנים דער ענין איז ט"ו, זעט מען אז ט"ו אייר איז א געוואלדיגע יום מסוגל אז דעמאלטס האט מען גוזר געווען די גזירה טובה פאר די אידישע קינדער די ענין פון פרנסה וואס עד סוף כל הדורות ט"ו אייר איז מסוגל אויף די ענין פון פרנסה וואס ט"ו אייר דאס איז גבורה שבהוד איז גבורת גשמים, נאכדעם אז דער הוד איז נמטר געווארן איז דער גבורה שבהוד איז אויכעט נמטר געווארן און דער טאג איז מסוגל לעולם ועד אויף די ענין פון פרנסה איז טאקע דווקא דא ליל ט"ו א ענין צו פראווען דעם ענין וואס וואס אין דעם טאג פון ט"ו באופן כללי האט מען גוזר געווען דער ענין פון פרנסה. אפילו אין מציאות איז דאס נאר אראפגעקומען יום ט"ז, די יארצייט פון רבי'ן קרעטשניפער רבי, דעמאלטס האט דער מן בפשטות בפועל גענומען אראפקומען, אבער די עיקר דאך אין די עולמות האט מען שוין גוזר געווען ט"ו, איז דא א ענין צו פראווען ליל ט"ו וואס דעמאלטס וואס דאס וואס דער וואס ביי אידן איז דאך היום הולך אחר הלילה אין דעם טאג איז די ענין פון פרנסה. און דאס און דאס הייבט זיך אלעס אן דער הקדמה פון דעם און די ענין פון י"ד וואס איז תרעין פתיחין, דעמאלטס הייבט זיך אן די אלע זאכן. על כל פנים ס'איז גרויסע זמנים פון קירוב רחוקים, א זמן פון פרנסה שפע קודש, און דער אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל זיך קענען מתחבר זיין צו די קדושת הזמנים און מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות. כ'וועל זאגן נאך אפאר קלייניגקייטן פאר מ'גייט ווייטער. שטייט אין נועם אלימלך די וואך די וואך אין פרשת בהר שטייט זייער אינטערעסאנטע זאכן. איין זאך רעדט דער נועם אלימלך ידוע אין דער ענין פון משה קיבל תורה מסיני וכו' וואס משה רבינו איז משה קיבל בכוחות עצמו ער האט זיך אויסגעארבעט והאיש משה עניו מאוד ווען ער איז אנגעקומען צו די גרעסטע דרגה פון ביטול האט ער האט ער אנגעקומען צו די גרעסטע דרגה פון השראת השכינה און ער האט זוכה געווען צו זיין דער נותן התורה. אבער די שפעטערע איך זאג עס בתוספות ביאור אבער דאס איז די ווערטער פון רבי ר' מיילך די שפעטעריגע האבן שוין נישט זוכה געווען בכוחות עצמם, יהושע האט שוין נישט זוכה געווען צו האבן צו דער ביטול פארן אייבערשטן, אבער ער האט זוכה געווען צו דער ביטול פארן צדיק, און דער צדיק קען איבערגעבן מדריגות. אייבערשטער העלפן ממשיך זיין שפעטער, אבער דערווייל דארף איך העלפן זוכה זיין צו אלע ישועות.